Awan iti muna babawi kanayon nga day tiudi. Iso nga no addaing karamiden maminribo ngayon ka panunuten. Mga kadaniw, may sa daniw manin ti sagot ko kada kayo. Daniw man ngayon nakpinauluan. Anya pa'y ti Serbina. Basol ko no apay akastoy tatigasat. Tadyak met gamin inpateg ni ayat. Nagbalinak ama naging bubukod kadagiti aldawa naglabas. Bagik lang tinakpinan panunot apinar paragsak. Jak inilala dagiti bunga ti banbannog mo. Kas damot ngayon kalang ko dagiti adom a sakripisyo. Tanong maminsan siyak ba itayadaan ganas nang agreklamo. Nukas jaya basit kurang ti pawit mo. When jak baigeng ka anagyaman, iti ka anuman jampulos kanyak dayta nang ikan. Sakit tinakem ket di timasansan keng ka ngayon nak ipaay. Awan bibiyang ko noriknam tinak ama pagliday. When kasta kinaulpit ko keng ka, ngay sumet tipoon nagbaliwan tin karik na. Ayat mo kanyak idia nagpayduma. Inot anapukaw, nagmaumaw, simublat itigura. Ita, mariknak ti kinapateg mo kanyak, ngaman niya pa iti Serbina tamadinak metten akayat. Ayat mo iti sabali, inkan nganyet nag, agbabawi nakman, awanen ti maramitak. Di tamanen tinagtungidan ti sarindani ko mga kadaniw. Ket agyamanak tingkay panang subaybay, panangkad kadwa kanyak. Ket idi kanayon kuman nga dawat kada kayo. Aglalo kadagiti saan pay ang nakasubscribe kada ito YouTube channel ko. Paki-subscribe langin mga kadaniw. Ket itapay lang, agyaman toy no mo, agyaman unay. God bless us all. Din naniwan lang, awan binersonalan.